Jesu in Nikodem kiangah tui le Kha Siangtho tawh a suak kik lote Pasian ukna sungah lut thei lo ding a cih koici suah kik ding a gen ahi hiam? Koici suah kik ding a gen ahi hiam? Upna hang lah ci lo, sisan hang lah ci lo, a koici dan hiam? Upna tawh suak kik ding lah ci lo, Jesu sisan tawh, mate, ahih kei leh sisan hanga suak kik ding, sisan tawh suak kik ding lah ci lo, koi hiam a gen cih dotna ahi hi. Hih tawh kisai a diakdiakin ah suak kik cih kammal, ahih kei leh suak cih kammal, John i zat tawmcik khat en masa lehang. Johan a lian 1 a neu 12, 13 ah bangci hiam cih leh tua tengah, ahi hangin amah sangah ama min a um mi khempeuh Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Tua suahna pen sisan tawh hi lo, ci le sa deihna zong hi lo, mihing deihna hang zong hi loin Pasian deihna hanga suahna ahi hi ci, born of God maw. Tua hi in Pasian i deihna hanga suahna. Tua hi leh tua suahna a koici dan hiam? Koici suah ding? Johan a lian 3 a neu 3na en to lehang tua tengah bangci hiam cih leh, Jesu in a man takpi kong ci in ah, mi khat a suah kik kei leh Pasian kumpi gam sungah a lut thei kei ding hi, ci. A suah kik kei leh ci hi. A lian 3 a neu 6na ah, ci le sa pana suakte ci le sa mah ahi a, kha pana suakte zong kha mah ahi hi. Na suah kik loh phamawh hi, ci-in ah, suah kikna tawh kisai hong gen hi. Mihingte Pasian i up ciangin Pasian tate suak. Tua Pasian tate i suahna pen Pasian hanga, Pasian Kha Siangtho hanga a suak kik. Tua ciangin ah, suah kikna, tunglam pan hong kisuaksak ahih kei leh suak kik mate. Johan a lian 3 a neu 3, a lian 3 a neu 3na ah, mi khat a suah kik kei leh, ci. Koici banga suak kik ding, a ban ah en to lehang Kha Siangtho in ah hong suah kiksak kei leh, ci. Tua Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho bek zong ci lo lai-in a neu 6na le 7na ah, ci le sa pan suah, a suakte, a neu 5na ah, a man takpi kong ci in ah, tui le kha tawh a suak kik lo mi peuhmah ci. Tui le kha tawh suak kik ding. Tua a suak kikte pen, Pasian pana suak, ahih kei leh Pasian hanga suak kik i cihte hi a, a tunglam pana hong kisuaksak cihte hi a, piangthak i cihte ahi hi. Tua hi leh tua suah kikna pen, koici banga piang thei hiam? Tui le Kha Siangtho tawh suak ding ci. Upna tawh suak un, suak kik un la hong ci lo, sisan tawh la suak kik un hong ci lo cih ahi hi. Hih kammal tawh kisai, a khiatna tuamtuam a, tua hinteh, tua hinteh, tua hinteh cih dan a, a ci tuamtuam om a. Tuate lakah ahi het lo khat tawh panin ah, tuate ahi thei mawh lo nih en to in ah, a tawpna hi Lai Siangtho tawh kituak pen inteh i cih pen tawh khup ding hi hang. A masa penin ahi het lo pen bang hiam cih leh, tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh, ahih kei leh suak kik ding a cih teh, tui kiphumna a gen hi lo hi cih tua a masa in ah gen nuam hi hang. Hih tangah tui a genna in tui kiphumna, tui sungah kipapna a gen hi lo a, hih tangah tui in ah a dang khat a gen hi zaw limlim hi. Bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho mun dangte i et ciangin ah zong, tui kiphumna in ah gupna hong pia cih bang om lo a, tui kiphumna hanga Pasian ta suak cih bang om lo ahih man hi. Tua hi in tui kiphumna a gen hi masa lo hi. Tua ahih leh bang a gen hi ding hiam? Pawlkhatte in ah, tui le kha tawh suak kik ding cih teh, tui tawh suak kik ding cih pen i nu gil sunga tui sikang kipai a, tua khit ciangin ah i nu gil sungah tui sungah kipai a, tua pana i nu gil sung pana i suahkhiatna, i suah masakna, ci le sa i suahna tua a gen hi a, mi khat a pianthak nadinga ci le sa pana a suahkhiat loh phamawh, ci le sa pana a suahkhiat khit bekte kha thu ah a suak kik thei pan, piangthak thei pan. Tua hi teh hih tengah tui le kha tawh a cih ciangin a tui a cih pen i nu gil sung pana khatvei i suah masakna, tuisik pana i suahna, tua hi, ci-a a gen om hi. Ahi zong tua dan a ci ding hi lehang, Lai Siangtho sungah tua dan a suahna, ahih kei leh hih kha thu tawh kisai Pasian kumpi gam sung lut nading cihte tawh kisai i et ciangin ah, hih ci le sa a suahna, i nu gil sung pan a i suahna cih dan, tua dan in ah hih kammal hong kizang ngei lo a, tua dan a khiatna zong om ngei lo hi. Tua hi leh bang hi ding hiam? Tui le Kha Siangtho tawh suak cih. Topa Jesu in a nuai-ah en suksuak lehang bang ci hiam cih leh, nang Nicodemus aw, Judah-te sia hi lo na hiam? A bangci a hi lawmlawm thei lo na hiam ci. Judah sia khat in ah a theih loh a phamawh thu khat om ahi ve hi tangah. Tua bang ahi tam? Judah siate in a theih loh thu, a theih loh a phamawh thu in bang hiam cih leh, thuciam lui lai-a suahkikna, a ke thuciam lui lai-a kisiansuah, Pasian muhna ah mi siangtho a suah theih nading uh koici danin kalsuan uh hiam cih tua hi tangah a gen ahi a. Thuciam lui lai-a suahkikna, kisilsiangna, tua pen Topa Jesu in hong gen ahih teh, tua pen Nicodemus in Judah sia ahihna khat tawh tel lo mahmah le kilawm. Ahi hang tel lo ahih man Topa Jesu in tua hong gen kik ahi hi. A diakdiakin ah, Thuciam Lui sungah Ezekiel a lian 36 a neu 25 i et ciangin ah tua tengah tui tawh suak kik, ahih kei leh tui tawh kisawp a, tua pana siangthona ngahna hong gen hi. Tua zah khat in ah Thuciam Thak ah zong hih tawh kisai tawmtawm ahi lian hi lo napi, hih i thuhilh a thu hong khoh kik zel uh in ah, Paul uh bangin bang ci hiam cih leh, Titu a lian 3 a neu 5na bangah Pasian kammal tawh sawpsiangna ngah ci, mate, sawpsiangna ngah ci. Tua ciangin ah, Efesa a lian 5 a neu 26na ah, ahi zongin Korintu masa a lian 6 a neu 11na cihte ah en lehang, thu um mite pen sawpsiangna ngah, Pasian muhna mai, Pasian muhna hong kisiangthosak, dik hong kitangsak cih kammalte wash ci ngiat mate, hong kisawpsiang, tui tawh a kisawp, tanglai in a tui tawh kisawp a, tua tui tawh a kisawp uh in ah kha thu ah Topa i hong sawpsiangna a lak, mawhna kisikkikna, siangthosakna a lak ahihna uh tawh tui tawh kisawp in tua thu hong gen toto ahi hi. Tua hi in tun hi tengah Topa Jesu in tua Ezekiel sunga tui tawh siangthona ngah ding, kisawpsiang nading tawh kisai Judah siapi khat hi lo na hiam, bangcia thei lo na hiam, a om ve leh, zong na simsim ve leh, bangcia thei lo na hiam, a ci ahi hi. Tua hi in tui le kha tawh a suak kik cih ciangin ah thu nih hong gen hi lo a, Mangte in ah hendiadys ci in ah, thu nih hong gen hi lo a, kammal nih tawh thu khat hong gen ahi hi. Gentehna in ah nek le dawn i cih ciangin a nek, a dawn, a tuamtuak a a gen i hihna tangtang sangin ah, a nih a huh gen khat a gen a, an nek tui dawnna, sabuai a tutna, ahih kei leh, i nuntak nading a an nekna a gen ahi hi. Tua hi in kammal nih tawh thu khat gen. Tui le kha tawh suak kik cih ciangin ah sawpsiangna ngah a, tua Kha Siangtho i hong nasepna tungtawn a suahkikna, pianthakna a gen ahi hi. Dotna ah upna tawh la ci lo, sisan tawh la ci lo ci hi. Hih teng lian ah upna tawh a cih loh hangin tua thu a tel loh teh Topa Jesu in hong hilh suksuak in ah, a neu 14, 15 en leng bang ci hiam cih leh, Mosi in gamlak a gul a khai bangin mihing tapa kikhai ding hi. Amah a um mi peuhmah in kisia lo a nuntak tawntungna a neih nading ahi hi, ci. A um peuhmah in, ci. A neu 16na, Pasian, bang hang hiam cih leh Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin khat bek a neihsun a tapa hong pia hi. tua Tapa a um mi khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi ci, um ci leuleu. Johan a lian 1na pan, Johan a lian 1 neu 22na bangah tua Tapa a umte Pasian tate suah theih nading thu a pia hi ci. Um, a lian 2na, a lian 3, a lian 4, Johan chapter bup phial ah upna hong ultungsak khia mahmah in ah, tua Topa Jesu um ding ci a hong gen ahi hi. Hih tengah Judah, Nicodemus in ah tel lo ahih manin Topa Jesu in tua tui le Kha Siangtho tawh koi bangah kisawp ding. Tua pen huih a nun ciangin ah koi pana hong nung a koi teng pai ding cih i theih loh bangin i thei kei hi. Ahi zongin huih a nun ciang huih nung ei cih i thei hi. Tua dan mah in ah pianthakna pen koici dan lian a piang hiam thei khang, ahi hang i pianthak ciangin ah i thei hi. Tua pianthakna koici bangah piang thei hiam cih leh, tua mihing tapa Mosi in gamlakah gul a khai bangin hong kikhai ding hi. Tua na up vua leh a piangthak, tua na up vua leh tui le kha tawh sawpsiangna a ngah, suahkikna a ngah hi uh teh ci a Topa Jesu in hong hilh ahi hi. Tua hi in ah dotna en kik lehang, Jesu in Nicodemus kiangah tui le Kha Siangtho tawh a suak kik lote Pasian ukna sungah lut thei lo ding a cih pen koici dan hiam? Upna hang hih tengah ci pah lian lo mah a, a nuai-ah hih thu tawh kisai hong hilhna ah a nuai-ah Jesu Khazih i up ding mah hong gen ahi hi. Sisan hang tua Jesu Khazih i up ding pa in ah bang sem, a sisan tawh i mawhna hong sawpsiangsak, Pasian hehna thoihdam a si hong luan hi. Tua hi in, tua hang, tua hang ci a, a mal lianlian a kawk lo hang a thu ah a kizom hi ci in ah, tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.